Bonjour tous. J'ai un problème concernant mon Mac qui ne veut plus démarrer, puisque je voulais le nettoyer avec un produit de nettoyage, mais lorsque j'ai mis ce produit sur le clavier, il ne veut plus fonctionner, puis il s'est arrêté automatiquement. Mais maintenant, j'ai trouvé une solution. Regarde, maintenant, il ne veut plus se démarrer, je sais pas, puisque on a nettoyé le clavier, un peu de l'eau s'est écoulé dedans. Alors, il ne veut plus démarrer. J'ai trouvé une solution. Tout ce que vous allez avoir besoin, c'est seulement du MagSafe bien branché, le chargeur, et une boîte de tournevis. Voilà, regardez bien. Voilà, le tournevis. Comme cette boîte, ça sera très utile parce que vous avez besoin seulement d'un seul tournevis. Premièrement, le MacBook ne va pas démarrer. Je vais le tourner sur le rond, comme ça. Puis, choisir. Ouais, c'est ça. On va l'ouvrir. On va l'ouvrir, mais il faut faire attention parce que ces trois trous, ces trois vis sont les plus grands. Toi, c'est ça et ça. C'est très garanti si vous suivez ma méthode. On va l'ouvrir. Il faut garder les vis, sinon vous allez le perdre. Il faut garder les vis, il faut faire attention aux vis parce qu'elles vont être perdues. C'est pas une bonne chose. Il faut faire attention aussi aux vis pour ne pas gâter le PC comme ça, il y a des rayures. Sinon, cette méthode est très garantie si vous suivez ma méthode et les étapes que je vais faire. Il va sûrement démarrer. Oui, je vais enlever ceci d'ici, comme ça. Voilà, j'ai oublié un seul vis. Voilà, comme ça, il va s'ouvrir. Voilà. Puis, voilà le MacBook, le MagSafe n'est pas branché maintenant, il va pas être branché. Je vais choisir un autre vis, un tournevis comme cela, bien pointu ici pour enlever pour débrancher la batterie. On va débrancher la batterie comme ça pour ne pas le gâter. Voilà. Comme ça, oui. Voilà. La batterie maintenant c'est débranché. Maintenant le PC est amorti, comme on dit. Il est maintenant mort, puisque la batterie n'est pas branchée. Mais maintenant lorsqu'on veut le démarrer, on va laisser la batterie un peu débranchée. Puis lorsqu'on va la brancher, on va dans le même temps le brancher avec le MagSafe. On branche la batterie comme ça, puis on remet la MagSafe ici. Il est déjà branché sur l'électricité. Voilà, vous entendez quelques sons maintenant. Il a démarré maintenant. Puis, lorsqu'il va démarrer, on va le fermer comme ça pour ne pas laisser les vis comme ça. Puis les trois grands vis sont dans ces trois places. Là et là et là. Comme ça. Oui. Je crois que c'est préférable de mettre les vis avant de commencer à les tourner. Pour ne pas les perdre ou bien. Vous regardez parce qu'ils sont très petits comme ça. Une fois comme ça. Vous avez déjà entendu le son du MagSafe démarrer. C'est déjà une bonne chose.
Le problème, c'est que même si vous allez démarrer le MacBook, le clavier ne va pas fonctionner jusqu'à ce que vous l'apportez chez un spécialiste pour changer le MacBook ou bien changer vous-même parce qu'il est un peu facile aussi. Mettre les vis comme ça. Et je vous conseille c'est de ne plus nettoyer votre MacBook comme ça. De ne plus s'approcher du clavier sinon. Voilà. On va tourner les vis. Voilà le tournevis que vous allez avoir besoin de. C'est seulement cette petite chose là. Un peu petit et il est bien placé là. Pour tourner très bien. Il fonctionne très bien pour moi. Déjà, j'ai un MacBook i7 que je viens de l'acheter seulement 3 mois à peu près. Lorsque je voulais le nettoyer, il a fait comme ça, je sais pas pourquoi. Mais voilà, il faut faire attention. Vous allez voir qu'il a démarré maintenant lorsque je vais l'ouvrir. Vous pouvez travailler avec le MacBook comme ça, mais avec une autre clavier externe. Ça fera aucune différence alors. Si vous n'avez pas les moyens d'acheter un nouveau clavier à peu près 50 € ou bien. Voilà, je vais tourner le MacBook, vous allez voir qu'il a démarré déjà. Regardez, maintenant le Mac est très bien démarré. Mais le problème c'est que le clavier ne fonctionne pas. Seulement quelques boutons sinon. Mais pour cela, je vais utiliser un clavier externe pour démarrer. Clavier externe, voilà le clavier que j'utilise, je peux le porter avec moi. C'est bon. On peut le plier aussi. On le lie avec le PC, on le branche. C'est très normal. Il est branché maintenant. Mot de passe, je crois. Oui. Oui, attendez. Oui. Oui. Déjà, vous remarquez que la batterie c'est seulement 1% parce que c'est depuis longtemps que j'ai pas démarré mon MacBook. J'ai trouvé cette méthode sera utile et je vous la partage. Il faut ne paniquez pas, c'est bon, c'est quelque chose de normal. Le MacBook, tu fais toujours comme ça si tu en vas prendre. Oui, et je vous laisse pour une autre vidéo. Si vous avez compris quelque chose, vous pouvez le demander sur mon Gmail. Je vais citer dessus. À plus tard.